not talking about it. The way it is, the way it is. It's no mystery. There's no getting around it. When you're here, we got chemistry. We light up when we ignite. We are stars in a darkened sky. When you leave, don't forget to remember. Don't forget to remember me. When you leave, don't forget to remember. Don't forget to remember me. Remember me. Remember me. Remember me. No nii, meil on uus päev, uued tegemised, järgmine video ja see järgmine video algab ilge bängeriga juba. Voila, meil on garaažis tõstuk ja mulle jõudis ka kohale tegelikult viimane pakk, milleks on siis fiiberdetailid, et supsu saab ikka kergeks. Mul on siin taha juba peitu pandud see fiiber tagaluuk ja M3 siis fiiber esikapott, mis saab faceliftilt tehtud. Mis tuleb välja, on üpriski haruldane asi, sellepärast et kõik fiiberdetailid on tegelikult pre-face'ile. Ja ma olen siin tegelikult natukene teinud juba kaamera väliselt asju. Et kui siin eelmine video lõppes sellega, et pool telg läks puruks, siis ma võtsin selle pool telja juba küljest ära. See on mul juba vana rauas ja ma käisin täna, tõin endale uue pool telja. Ja kolmas asi oli see, et summuti hakkas lõdistama. Ja ma juba võtsin ka selle summuti siin, kuna siin oli just test fit tõstukiga, et kuidas tõsta on. Et sumps on ka vaja korda, et siin oli see kollektor tihend, mis pani jehad. See oli see mingi odav, mis tuli nende kolletega kaasa, sest mul midagi muud ei olnud toona võtta, kui ma siin viimane kord seda sumpsi tegin nüüd Juno. Ja ei olegi midagi, et siuke, et lasemegi sinna auto kohe allapoole ja siis hakkame pihta. Ma ei tea, kus ma alustan fiibrist praegu või ma alustan sumpsist ja veopillist, aga jah, tõstuk. See tõstuk on ikka, no kurat, sellest on ikka päris palju räägitud ja me tegime selle väljamineku, see oli ikka, nüüd on ikka normaalne garaaž. Meil on veits segadus siin, sest et meil, nagu näha, siis on mõned riiulid juurde tulnud ja me siin tegelikult sorteerime. Kõige hullem on täpselt see minu pool, on ju, sest et ma ei ole viitsinud siin väga teha ja meil on need suveautod ka tegelikult, mis ootavad välja viimist. Mis on prügi täis on garaaž praegu? Siuke, tead küll, see kevadine koristus. Et jaa, nii et hakkame pihta, paneme timelapsi ja hakkame tegema. Okay.
nii, meil on siin päev 2. Pidin eile ilgelt palju filmima. Oli siuke vähemalt mõte, et davai, nüüd filmima on. Ja siis tuli sõber tennis külla, aitas mul siin paari asja teha ja siis nagu ikka nende asjadega läheb esiteks kauem jääd jutustama. Ja siis lähed koju ja siis mõtled, et jätsid midagi tegemata. Tegime eile ilusti auto korda, tehnilise poole pealt vahetasime siin ilusti veovellid ära. Mul oli suumutiga oli probleem, mida võib-olla isegi ei pannud tähele eelmises videos, et natukene lädistas purtsus sealt tihendi vahelt. Et tegin selle korda, veovõlli korras ja siis veovõlli vahetuse käigus avastasin, et ka teisel pool. Teine ka kohe minemas, nii et teeme kohe sellega korda, et vahetame selle kohe ära. Siis on rahu majas ja läheb pärast mingit probleemi. Ja nüüd tegelikult ongi, kui need asjad saavad tehtud, siis tagaluuk on siin. Vana tagaluuk on küljest, vana tagaluuk küljest ära, külge panna, sobitada, vaadata, mis teha tuleb, mida mängida. Me ei ole kunagi fiibrit külge pannud. Tahaks jätta need, ma arvan, originaal. Kõik need krinkud ja asjad. Ma arvan, et see oleks päris nagu mõistlik. Kuigi, ma siin öeldi, et pane kiirklämpide peale, et nagu ikka reiskar, aga kurat, ma ei tea, ma tahaks ikka, et nupust tuleks tagaluuk lahti, mitte klämbiga. Ja siis on kapott ja siis tegelikult ongi täitsa ničevoo. Mul on selline tegelikult ajaline piirang on peal, et ma lendan nüüd praegu, kui ma seda filmin on teisipäeval ja peale tööd on ju, ja ma lendan reedel komandeeringusse, ehk siis reedeks võiks pill olla enam-vähem niče ja mul on tegelikult siin salongis ka mingid asjad vaja ära lõpetada. Ühesõnaga, tegemist on rämedalt, aga vaadake seda, see on kõva aine. Pomger nuppu. Aba. Kõrat uhke värk. Tõesti raisk. One eternity later. No seda asjandus pole küll ammu käes hoidnud, aga meil hakkab pihta nüüd driftimöll, et meil on täpselt ei vähem ega rohkem kui 3 päeva esimest etapini. Ja nüüd hakkab see põhimöll pihta. Mul on siin väike puhkus, mis on järjekordselt hommikust õhtuni asju täis laatatud asjadest, mis ma tegema pean see nädal. Mitte ainult autoga, vaid ka siin eraelu asju. Aga me oleme nagu ikka vanas kohas oma ilusas garaažis ja meil nüüd hakkab see pull pihta. Auto on sees ja auto ei ole selles konditsioonis, et see oleks ready to race, aga me teeme sellesse konditsiooni täna. Me oleme mitte täna, siin homme täna homme. Ühesõnaga, meil on siin tegused päevad ja meil on siin nagu näha, ei ole tagaluuki, ei ole ka kapotti. Salong on täiesti tühi. Ma siin eile hakkasin juba natukene pihta. Et meil on siin osad asjade värvimisest. TK Drifti ehk siis tennis tuli appi, ütles, et ma küsisin, kas ta värvida viitsib. Tuiskab üle kapoti tagaluugi. Aitäh sulle, tennis, et sa niimoodi 2 päeva enne võistlusi olid nõus sellega. Ja mis ma siin ikka räägin? Tänane plaan on saada sisu korda. Mul on paar sisu detailipakki, mis peaks täna jõudma siin ütleme paari tunni pärast. Ja ideaal oleks see, kui ma saaks veel auto täna tõstuki palju üles tõsta, et vaadata tehniline pool üle. Teha siin mõned asjad ära, sest et ma avastasin, et üks tutiks radikas, mis ma panin siia hooaja alguses, on katki läinud. See tuleb nüüd välja vahetada. Ja ma ei tea, selline natuke nokitsemist, et see nädal on selline tõesti tihe. Täna on meil, mis päev meil on täna teisipäev reedel on etapp. Homme ma ostsin just kodu, mul on homme notar ja jah, selline väga tihe päev, et kui enne me on subscribe antud, siis nüüd äkki tasub sellepärast, et ma tegin big investmenti, minu meestis big investment, not sponsored, aga ma läksin ostsin Road 2 maigid, et heli oleks ilusam, heli oleks puhtam ja Alex oleks õnnelikum. Kes ei tea, siis Alex on meie meediamees, tegeleb sellega, et meil siin YouTube'i kanalil oleks asju, mina ei oska ja mul ei ole aega. Ja Alex on meil see vääramatu jõud meeskonnas, sest et tema panus on hästi suur meedia mõistes sellepärast, et mina meediat ei jõuaks ilmselt, ma arvan, teha. Ühesõnaga, räägime siis üle. Peame siia tagant järgi veidike asju rääkima, mis me teinud oleme vahepeal. Kui ma viitsin filmida, ei tahtnud filmida ja julgenud kaamerat kätte võtta. Meil on siin selline uuendus. Meil on siin rist, see on nüüd tungimiskoht. Midagi siin on näha ka. Siin on väike siuke värk. Ei pea enam tagasi illast või diffrist tõstma, et saab kiirelt siin raja äärt tanks üles ja rattad ära vahetada. Siis me tegime veel siia
uue akukasti ja et kaal oleks natukene ühtlasem, kaal oleks rohkem tagasilla peal, siis nagu on näha, on ju, kapotti tagaluuk ei ole, kapott tagaluuk on värvis. Ma tegin ühe aretuse, mille mina koos papsiga tegin. Minu mõistes oli ilgelt aku. Ma lõikasin tagaluugi täiesti tühjaks ja ma ütlen ausalt, see on praktiliselt sama raske kui fiiber, aga onu Kaido ütles, et see on porno ja ta ütles, et sul on fiiber olemas ja sa oled loll, kui sa seda fiibrit ei pane. Nii et me panime fiibri ja fiiberkabo on ka tegelikult ilusti kohal ja selle paneme ka nüüd varsti külge, sest et minu mõistes, kui ma mäletan õigesti, siis täna peaksid need asjad värvitud saama. Ja millega me siin hommikul kohe pihta hakkame, on siis see salongi pool, et hakkame seda rõvedat tööd tegema. Tüütu töö, rõve töö, ei viitsi teha, aga peab tegema. Ja kuna mul eelmine aasta selle auto ehitusega oli ilgelt kiire, nagu ilgelt kiire, me ehitasime selle auto 2 nädalaga eelmine aasta, siis meil olid mõned asjad lohakad tehtud ja teeme selle asja ilusaks. Et siin on väga palju veel bituumenit, ma eile juba möllasin siin natukene, aga mul sai aeg otsa, pidin lapsele lasteaed järgi minema, et võtame selle viimase bituumeni ära. Siin on ka veel veidikene augud, mis on vaja kinni katta, lihvime ära ja värvime selle põhja ka veel ära, et oleks natukene ilusam. Meil on juhtmesari, mis on nagu, nagu see on, et teeme sellega ilusamaks, et oleks natukene võib-olla professionaalsem. Ja siis põhimõtteliselt on ju ready to race, aga see võtab rõvedalt aega. Ma eile endasin selle bituumeniga siin, ma ei tea kui kaua. Ma olin närvis juba selle peale. Esiteks, sul on pea käib ringi peale seda tööd ja teiseks on lihtsalt nüri tegevus, nagu midagi muud ei olegi. Tüütu tegevus, aga peab tegema. Ja, nii et veits närvi sees 3 päeva pärast juba võistlema ja vähe sellest, et meil on nüüd, ütleme, 3 päeva pärast võistlus. Ma ütlen ausalt, see etapi eelarve sai kokku alles eile hommikul. Nii et siuke pusimine, et olid asjad, millega ma ei arvestanud, mis tulid nüüd see kuu näiteks kinnisvarast, mis oli minu jaoks maakantud idee, aga tuli hea pakkumine, tuli õige pakkumine ja ma ostsin ära. Nii et nüüd ma olen broke as fuck ja nüüd tuleb panna kindlasti selle, võiksite panna selle kanalile ka väikse linnukese sinna ja sest et pausa olla siis järgmine aasta sellisel toonil nagu kõik need eelnevad aastad on läinud enda raha. Sisuliselt kõigil läheb enda raha, aga kui ma sõita tahan, siis ma pean leidma mingi lahenduse, sest et see järgmine aasta ei pääda nii, sest et minul saavad mu enda finantsid otsa, juba on otsa piiril, aga selle aasta veel teeme nii, nagu on, sest et kausal ma ei taha endale pinget peale panna, või tegelikult see on mingi äma ja et äkki selle video lõpuks on meil ready to race ja siis juba peale seda näete videot, kus me paneme seal mulgis poodiumile, sest et meil on see aasta natuke koosseis muutunud, et mul on Alex, nagu ikka, siis on Andre ja lisaks on meil see aasta inimene kaasas, kes on tegelikult olnud tagataustal viimased 3 aastat. Ta ei ole küll meiega võistlemas käinud, aga ta on inimene, kui te arvate, et mina teen selle auto korda ja oskan kõike, siis tegelikult ei. Väga palju jään hätta ja see üks inimene tegelikult on alati õhtuti olnud muga ja teinud ja kõike. See on Kaido ja Kaido nüüd see aasta ütles kehaletapi pärast, et võistlus jää enam sõitmata selle pärast, et tehniline rike on ja ta on nüüd see aasta meil see main man, kes hoolitseb selle eest, et autoga on kõik hästi ja kui ma siin auto ära lõhun, siis ta teeb selle korda ja ta tegelikult siuke bussi sõitmist ei tohi teha, et ta tahab tööd ka teha. Ühesõnaga, jah, ma timelapsi ja kell 9 ja nii et tegutsema. Young Jam, all black, MZ, still screaming out that chain gang.
kolme peal lehvitame. 1, 2. Ühesõnaga, meil on esimene etapp käes, et see talve rõõm ja kõik asi on nüüd möödas. Kõik asjad on meil tehtud, me isegi tegime trenni ära. Meil siin hommikul oli küll aega, aga tead küll siin talv otsa pole siin võistluste vlooginud, nüüd ei oska. Ja meil siin ongi, ma ei tea, suht siuke casual aeg, trenn on tehtud, kõik on tehtud ja nüüd võtame vabalt veidikest ja siis juba varsti on kvalifikatsioon, mis on siuke normaalne, noh. Mulle need kvalid ei meeldi. Kohe võiks tandemi puu alla ja siis nagu saaks kütta, aga jah, ka trenn läks tegelikult väga hästi, et üllatavalt mõnus oli isegi, et esimene ring oli küll siuke, et ma mõtlesin, et kurat, vist võib koju minna, aga ei, saime paika ja kõik on hästi ja spotter on ka kuskil seal künka otsast, ma arvan, tema oskab paremini öelda, et
nii et jah, chillige, läheme vaatame ringi ja siis näeme juba teiega ilmselt kvalis, kui varem minna. Jumala jõhker oli, nagu ma proovisin nagu vahe sisse jätta, vaata. Jäta vahet sisse, seal stardis kuradi 10 meetrit, 5 meetrit, vahet ei ole. Ma olen kas, kui ma ei ole esimene kurv ukses, siis ma olen juba seal keskel ukses. Mul lihtsalt nagu kerib teistest peaaegu üle nagu. See 3-6 kompaga. Täiesti pekkis, ma panin sinna 20 siduri pauku äkki või. Ma mõtlesin, Kõik ütlesid, et see on põhimõtteliselt jälitamatu. et noh, see oli ikka rets, aga ma lõpus sain selle raja teise poole ka paika. See, kus on vaata see aeglustustsoon seal tagasipööre. Ma lendan sinna täie lennuga sisse lihtsalt. Ei mingid kässarid, hüdroga nurk paika, full lokki ja siduriga naksused. Ma ei tea, mis ma selle suksule siin talvel teinud olen, aga ta on nagu ikka kiire. Ta on ikka väga kiire. See on nagu eelmise aastaga võrreldes on nagu korda 2. Et mul on hirmus see laiste vahel olla nagu. Ma ei saanud aru, mis ma seal valli peal teen, kui sa ei kuula. Mis mõttes ma ei kuula? Sul oli üks moment valida, et minna liidi. Ei, ma ütlesin sulle, ta oli vasakus pool. Ei, see oli teestast. Jaa, aga ta tõmbas vasakule. Ma sõitsin talle ennem nagu taga. Ma saan aru, et viisakas on. No ma olin viisakam, ma olin see... Teine moment sulkinen või kes ta on. Aga see on hea, et ma tegin. See ring läks raisku, aga persse, kui mul oleks praegu olnud praktika, ma oleks jätnud täpselt sama vahe, nagu ma praegu jätsin. Ja seda oli ka palju vähe nagu. Sa jätnudki vahet, sa olid esimeses kastis, olid sina tema. Ma räägingi. Jaa, aga enne seda ma jätsin ju pika vahe. Jätsin küll. Sa jätsid teistega palju suurema vahe. Peale seda jätsin teistega suure vahe. Jah, aga see oli esimene. Jaa, aga siin oli vahet ole, kas see oli sulkjana või kes see oli. Ma hüppasin kõigile seal külje alla. Ma ei tea, kes teised tõmbavad seal korra kässarit uuesti, püüavad kinni auto või mis on. Vaata, tuled initiation ära, viska flipi. Kas nad teevad poole vahetust, teevad ka kässariga või? Ja teised, sest kõikidel, ma seal, kus nagu tegid initiation ära, viskasid sinna külje ette. Ükskõik, kes mul ka ees öelnud, kas ma jätsin vahet või ma ei jätnud vahet. Ma olin seal ukses. Ma proovisin mitte olla ukses, ma olin ikka ukses. Ja see on, räägin, praktikas on see hea, et see juhtus, sest et ma nüüd oskan nagu arvestada seda vahemat, sest ma ei osanud arvestada seda. Need viimased 2, mis ma halliga sõitsin, siis ma sain aru, lihtsalt jalag. I've always dirtied everything that I found. This ain't no difference, look at you now. And baby, cut yourself loose. Save all the things that you said that night. Playing it cool, but I never got it right. Baby, cut yourself loose. I was mesmerized by your eyes. Keep me up every night. Keep me up every night. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. There ain't no satisfaction for me now. Now that you're gone, now that you're gone, now that you're gone. Võiks meil uks lahti on? Ma võtaks. Sa toimetad, jah? Ei toimeta. Juua, jah. Tuleb kapten rummi ja nõustaks pakkuda. Jah? Külmarohtune. Rummi või? Jah? Mehed, töö peab hakkama alles. Ma ütlen siia poole. Ma mõtlen kohe pakkuda ära. Õnneks täna on kuiv. Selles mõttes on hea. Ei tea, kõik on nii palju edasi lükkunud. Ajaliselt. 6 pidi hakkama sadama. Aga 6 pidi läbi ka olema. Ma praegu vaataks, ma ei näe kuskil kilbi nüüd. Kilbi ei ole isegi lähedalt 6. See tults, sa räägid nüüd sellest Barbasõbrust. See rääkis, et tõmbas, nägid, mis kombe tal on? Võttis venna kombe, Ninja Casino. Tal on isegi see põletamisvastane pearätik. Kuidas see on? Ma ei tea. Pani selle ja siis ütles pesutindis mööda. Niimoodi vaatas uuesti. Siis läks rääkima ja ütles, et jälgib, kuidas sõidab ja et äkki müüb talle Pride'i istmed odavalt, et kui hästi sõidab.
Road, turn around, nice and easy, no burnouts or stuff. And the flag. enam-vähem ühtlase nurgaga nii algusest kuni lõpuni välja. Mida teil ei ole kindlasti vaja teha, on see, et kui te lähete entrisse, te ei pea viskama siis oma autot full lock'i või seal käperdama hakkama. No nii, meil on nüüd see kvalliaeg, see kõige jubedam periood päeva jooksul, kus peab kvalli sõitma. Tandemis ma võin kütta, aga no kvalliga nagu on, noh, vedik väriseb, kõht keerab, vetsus on käidud ja ei teagi, teeme ära selle, mis seal ikka, mis me jaurame, nii et näeme kohe teiega. Oled ka valli peale? Esimene käik läks nüüd olla sügavama, aga kõik muu, eriti kiire osa. Null jalga tundus. Päris hea. Ma olen suht happy. Kristo Ruut, temal esimest sõidust 69 punkti alust. Ja päris ilus hooga sai ka päris ilusti poole vahetuse ära tehtud ja võiks oodata, et siit võiks ka tema puhul tulla skoori parandus. Ja 77 punkti. Ei ole nullidress seekord. Seekord ikka nagu sai sõidetud ka, aga esimene oli siuke, Kaido tahtis enda punkti saada lihtsalt. Tegin Kaidole punktid ära, teises nagu mõtlesime, et Andre ütles, et 90 pluss tuleb, siis särk lendab sealt mäe otsast nagu. Ja ma enda arust nagu 790 ära nagu. Ma ei ole seda videot nagu kordust näinud, aga ei tea, kõik karmid hindasid. Väga palju, väga ilus sõit oli. Nagu ma panin sinna ikka vunki niimoodi juurde, paha hakkab. Mis aru, kus need nagu punktid kadusid? Palju tuli? 77. Mina ei tea, mis neile meeldib. Tahaks nagu teada saada, mis meeldib. Ei, aga muidu üldiselt nagu tegelikult oleme ju õnnelikud. Kvallis ja kvallist edasi tehtud ja tandemis, aga mul enda eesmärk oli täna siin 90 pluss ikkagi, mitte 77 nagu. Võib-olla veits ego vaata, aga noh, kurat veteran ka siin street-klassist tead vaata, peadki seal kõvasti rohkem domineerima kui vaata teised aine. Aga muidu täitsa nitsa. Pinge maas, vaata esimene rand vaata punkti kätte, siis on nagu saad hinge tõmmata, muidu sa oled närveldad, teed mingi imelikku asju, aga väga ilus suju. Nüüd siis Kristo Ruut, temal esimest okei. 69 punkti alust. Ja nüüd oli näha, kuidas tegelikult Ruut tuli väga
me ei teinud siin seda vlogi värki, vaata. Meil on see matkaauto jälle, aga seekord ei ole mitte kind of on sponsored, et midagi ei ole muutunud, sponsorid meil küll ei ole, onju. Aga matkaauto on ikka, nii et all good kõik, et endiselt see peavari onju, kui on kole ilm, siis saad kuskil olla ja kõik on väga nitše, et Kaido on küll nüüd on jumala ladna, vaata, sõid katki auto, siis Kaido, tule teie auto korda. Ühesõnaga suht väsinud vibe on tegelikult veits, magant on küll nii vähe, kuigi eile läksin suht normaalse päeva magama, et jaa, nii et nüüd saame mingi tunnike puhata, hinge tõmmata ja siis juba näeme teiega. Normaalne ju. Väga. No vähemalt oleme mõlemad edasi. Jah. Mitte nagu kulpikas eelmine aasta ja kehalas. Ja kehala. Uus aasta uue hooga. Ei ole nulliringe ja vihma. Ei, see aasta võiks täis päike tulla, vaata. Eelmine aasta oli täis vihma, vaata. Nüüd võiks nagu päikseline vähemalt olla sellest. Eelmine aasta 2 võistlust, mõlemad olid vihmas. Red Bull oli ka kokkuvõttes lõpuks vihmaga, nii et... Päris pull flow on nagu. Mõnus hooga saab ikka sõita, jah. Nina klipp on minu meelest lolli kohaga, see võiks üldse ära olla. Sest ma viimasel korral ei võtnud seda üldse, läksin meelega mööda ja... Sissepoole või väljapoole? Väljapoole. Ma läksin sissepoole ja siis mul kandis terve selle kaare just ära. Ma läksin just nagu tuli Nina klipp oli siin, ma tulin nagu täie hooga mööda siit. Hiljem tegin poole vahetuse ja siis see oli nagu mugavam. Jaa. No see oli ikka päris hea sõit ju. Nüüd see on otse või sa vaatad? Otse. Mis on läägiga? Sulkina sai 74 punkti. Rida 4, 1, 8. Jaa, aga joont oli joon hea või? Ei tea, ei ole vaata ju. Hydro oli minu arust nagu rohkem kui joont. Järgmine vaar siis Kristo Ruut ja Janno Põldaru. Siin oli juba enne seda ninagrippi oli juba Põldaru üsna lähedal, et see poole vahetus oli juba siuke väga piiripealne. Et ja nüüd vajuks Põldaru liiga lähedal sattus ja kontakt sealt tuli. Ütle, et võtad 5 meetrit. Vahet ei ole, kui sa näed seal või ei näe, võtame 5 meetrit igal juhul. 5 minutit. Saame boksis kokku. Heidi Kadak rataste pihta. Mehaanika tuleb käima. Muidu sul on 5 minutit aega. Varosad ja kõik asjad valmis panna. Ja siis on aega 5 minutit remontida. Hoid see rooli ots igaks juks välja. Mina võin puutuda veel rooli keerata. Sina võid puutuda. Kas see süüdlane öeldigi ära, kes süüdi oli või? Mina või see on tema? su enda 5 minutit. Aga kes süüdi jäi? Sina jäid süüdi. Minule süüdi. vähemalt öeldi praegu nii. Et see on sinu enda 5 minutit. Kui see ei oleks sina süüdi, siis see ei oleks sinu minutit. Jaa, kuulsin. Saame aru õieti, et Ruut on süüdi siis. Mina olen süüdi?
kuidas? Ta lendas mulle sisse. What the fuck nagu? Paneme nurga kinni ja... Läheb peale. Ma ei tea, kuidas ma süüdi olen, tiikleris aeglustusalas jäin seisma. Sina paned käe külgi, saab 5 minutit käima. Jaa, aga sina istu sisse tagasi. Ma lendas mul täie lennuga sisse aeglustusalas ja mina olen siin. Kuidagi ära mõtle. 5 minutit läks käima. Üks said veel. On üks said veel. See ei ole oluline. Lähme jätame ka siis juti ukse peale. Nüüd päevame kuradi all-in. Ei, all-in on nagunii. Aga võta selle mõistu. Lihaga peale lähed. Ühesõnaga valmis või? Saame igaks üks üles ka tõsta. Teil on 3 minti veel aega kontrollida. Üle 3. Ühesõnaga, kohtunikud ütlesid, et aeglustusrada oli juba läbi, kus sa ikka veel aeglustasid. Et sa nagu aeglustasid nagu liiga pikalt. Et siis see ala oli nagu lõppenud juba selleks ajaks. Ja tänu sellele oli sinu süü. Ühesõnaga, nagu oli klipp, vaata. Klipi algusest lõpuni on aeglustusala, aga sa nagu sellest klipist veel edasi aeglustasid. Ei, aga oligi jutt sellest tagumisest klipist, sa pead läbi olema. Peale klippi võid sa aeglustada. Oli. Sa ei tohi aeglustada enne klippi. Seda veel rõhutati. Et sa pead olema klipist läbi ja peale klippi on aeglustus. Tahad selle kohta küsida? Kaspar. Ruut sai koosolekul aru, et alles peale klippi tohib aeglustada. Kas see on nii? Ühesõnaga, raja keskel on mingi oranž koonus. Et nii-öelda kuni selleni on aeglustusala. Peale seda ei ole enam aeglustusala. Ei no jaa, aga ma olingi gaasil ja ma nägin, et ta minust ees juba. Lasin maha ja ta lendas mulle sisse. Et sa lasid maha? Ma lasin maha, siis ma nägin, et ta oli minust ees juba. Aitale, pane käima, oleme täiega nüüd. Top 8 edasipääsejad selgitamas on. See on teine sõit paaris Põldaru ja Ruut. Põldaru ees ja Ruut jälitamas. Peale seda sõitu kuuleme kohtunike käest ka, mis selles esimeses sõidus otsustati, aga ütles ka, et seda sõitu tasus oodata. Ja nüüd kõik oli suhteliselt lõpuni Põldaru jaoks suht ilus, aga nüüd siis uuesti Ruut ees ja Põldaru jälitama minemas. Läheb see paar uuesti rajale. Kohtunikud on oma kohtadel ilusti valmis. Päris nüüd seda naelasilmas sellist ukse peal istumist nagu Pemka puhul nägime. Palju ette heita ei ole, et Põldaru jälitus nii kaugele jäi. Vaatame, kuidas Ruut suudab ise Põldaru taga sõita. Eks nüüd Põldaru peab sundima ka ikkagi Ruutu siin piiri peal sõitma ja eksima. Ja suudab Põldaru nüüd viia Ruudu nii kaugele, et Ruut teeb pirueti ja lähevad sõitjad nüüd siis driftitüdrukute juurde oma saatust ootama. Siis ka... Aga ta ütles, et sisenemine oli sketšid. Ta tegi 3 asja sinna. Ta läks siduriga sisse, siis ta tõmbas kässarit ja siis ta pani plaks jalaga kinni ennast sinna. Kus on full throttle nagu mitte aeglustusala.
mõnes mõttes vaata, las ta kuradi tantsib sul seal ees, sa lähed ikka sinna. Jaa, aga vaata, seal oligi peale seda mina sa jälgisid natuke liiga palju teda ja sa unustasid selle lihtsuse. Ma jälgin ju. Kui ta läheb, siis sa lähed ja kui ta teebki seal 100 asja ja kui ta lähebki perse, ja ma tegingi seda ju. Seal oligi see, et mina ju sa ei teinud, sa hakkasid kahtlema, et mida tema teeb, et kas ma saan nii minna. Ja vaata, päeva lõpuks, mis mind häirib, on see, et me räägime ikkagi, mida tema tegi, kuigi me peaks rääkima, et kui me kaotame, siis me kaotame selle tõttu, et me olime, et kas sõidame sisse või teeme midagi muud ja siis, et huies siis huies on. Aga et minna niimoodi nagu pool safe. Nii, me oleme garaažis tagasi ja meil siin see võistlus sai läbi, nii et võtame kokku selle võistluse. Esiteks, ma tahaks teile näidata, kui palju meil on staffi kaasas, kui me läheme võistlema. See kogu staff, mis on siin, varuradikas, kütusepumbad, rooliotsad, kõik veovõllid, tööriistad, refiunnikud, see on meie igakordne kogus, kui me läheme võistlema, mida on nagu ikkagi rohkem kui peaks. Aga kuna elu on õpetanud, siis asju juhtub ja pigem las olla varuks. Ja kui me nüüd võistlusest räägime, siis võistlus ei läinud väga nii, nagu meil oli mõttes ja oli plaanis, et oli siuke huvitavam päev. Et seal üldiselt oli rahulik, aga tegelikult oli ka sekeldusi omajagu. Et seal oligi meil seal top 16 oli madistamine, kus oli ka kontakti põhjustel, siis me võtsime seal isegi 5 minutit ja vaatasime auto üle ja siis läksime uuesti sõitma. Ja kuna kontakt määrati siis minu süüks, et mina olin süüdi väidetavad, siis minu lead run oli 0 ja järgi oli siis teha väga hea chase run ja panna teine eksima ja teine eksis ja sealt saime OMT. Ja One More Time'is lead run idekas, väga ilus oli. Ja chase'is siis, kuna seal on
kõige kiirema koha peal peab olema sul endal õige momentum ja seal on kiirus nii suur, et sa peadki olema ise kindel, et sa kannad selle ilusti välja. Ja kuna lead run ees sõitjal ei olnud, ütleks, et kõige puhtam, siis ma jäin seal paaris kohas, sain nikardama ja siis veidikene eksisin ise rajal ära. Et tagant järgi vaadates siis oleks pidanud lihtsalt julgema olema seal ja lihtsalt peal hoidma ja oleks selle ilusti ära sõitnud. Aga siit võtame oma õppetunni, et tuleb teha selline tõsine tandemtrenn, siin kambad, siin semmud kokku ajama ja lihtsalt minema kütma päev otsa ja uksest sõitma ja vaatame, et äkki saame selle ilusti ära lihvitud. Et ei olnud see selline võistlus, nagu me ise oleksime tahtnud. Ja autost nüüd me oleme tegelikult, või ma olen siin tegelikult kiirelt põgusalt vaadanud, et mis siin juba viga on, millega ma arvestama pean. Et midagi väga hullu õnneks ei ole, et teeme siin kerge võib-olla sillastendi ja siis peaks nagu korras juba olema ja auto toimib fantastiliselt. Nüüd võib öelda, et kõik need, mis ma olen siia rahaliselt panustanud ja teinud, see on asja, et sellega on tõesti päris äge sõita. Ta on kiire, ta on agressiivne ja ta on kerge. Et ma olen isiklikult autoga olen küll nagu väga rahul. Et iseendaga ei ole rahul, et kui siia lõpetuseks öelda. Ja kolmandaks, siin meil need ilusad väljad on ju, et siin on need kõik ära kriibitud juba. Kõige rohkem kahju mul on esiväljast, sest et esiväljal sai ka rehv pihta, aga õnneks mul seal Virnas on neid veelgi veel, nii et paneme ette uued väljad ja siis on põhimõtteliselt Nichavo. Ühesõnaga, ma tahaksin siia lõpetuseks öelda, et aitäh kõigile, kes minuga selle teekonnal on. Kõik Alex, Andre, Kaido, Paps mörlab muga siin õhtuti on ju, et pange like, share, subscribe ja näeme juba teiega järgmine kord juba varsti. Nii et, tšau!